Kolejny odcinek naszego cyklu Planeta Polin, czyli wielokulturowe przypadki Żydów polskich. Dzień dobry mówią Adam Balcer i Paweł Sulik. Adam, w poprzednim odcinku opowiadałeś o kulturze materialnej Żydów mieszkających w Polin, o stylach architektonicznych, o tym, jak się mieszają ze sobą, o tym, jak wiele różnych wpływów z różnych środowisk i z różnych kultur spotkało się na Pokutiu i na Podolu, gdzie byliśmy. Zastanawia mnie, co było w głowach tych ludzi. Czy również na płaszczyźnie ideologicznej, światopoglądowej, a może nawet religijnej panował podobny miszmasz? Tak, dzisiaj opowiem Ci o mistycyzmie żydowskim. Zaczynamy na Pokutiu i Podolu. Na początku frankizm, potem hasydyzm i ruszamy w podróż po świecie. Zaczynamy, chodź. Mówiłem Ci o tym połączeniu islamu, judaizmu, chrześcijaństwa, że właśnie to działo się na Podolu i Pokutiu. Tutaj ewidentnie widać bardzo silne wpływy sabataizmu. To był taki ruch religijny, który w XVII wieku go stworzył Sabataj Tzvi. On był rabinem sefardyjskim z Izmiru, z Turcji i ogłosił się Mesjaszem. Wspólnota żydowska go nie uznała za Mesjasza prawdziwego, tylko za fałszywego, więc to jest jak profanacja i w sumie chcieli go zabić. No to on zdecydował się, żeby przejść na islam i jak spojrzymy na te idee, które są związane z sabataizmem, no to widzimy połączenie islamu, judaizmu, chrześcijaństwa, ale szczególnie mistycyzmu i jest bardzo związany z Podolem poprzez swoją żonę, Sarę, która właśnie pochodziła z tego regionu. Ciekawe, o czym rozmawiali przy kolacji. Słuchaj, nie brałem udziału, ale zakładam, że były też to dysputy religijne, teologiczne, dlatego że ona odgrywała ważną rolę w ruchu sabatajskim, będąc kobietą, tutaj można mówić o takim protofeminizmie. To wynikało paradoksalnie, bo my mamy to wyobrażenie i islam, patriarchalizm, z tego, że Sabataj Tzvi miał kontakty z bektaszytami. To byli tacy mistycy bardzo nieortodoksyjni, islamscy, wśród których kobiety odgrywały ważną rolę i jednocześnie członkami tego bractwa właśnie mistycznego bektaszytów byli janczarzy, czyli elitarne jednostki armii osmańskiej. Wówczas już panowie z brzuszkami, ale kiedyś to było jedno z najlepszych rodzajów wojsk na świecie. Ona w ogóle ma niesamowitą biografię, bo... Żona Sabataja Tzvi. Sara, tak. To z tego powodu, że ona w trakcie powstania Chmielnickiego, kozacy zabili jej rodziców, była sierotą, wychowywały ją katolickie, polskie zakonnice, potem została adoptowana, została szlachcianką, ale według legendy we śnie przybył do niej anioł i powiedział jej: twój ojciec przeżył. Uciekł gdzie? Do Iranu. Tam jest jego grobowiec, zabieram cię. Zabrał ją, tak, można powiedzieć, lewitowali, polecieli sobie do Iranu i tam na tym grobowcu ona usłyszała od niego: zostaniesz żoną Mesjasza. I powstało wokół niej wiele legend, sprzecznych bardzo wewnętrznie. Jedna wersja była taka, że była dziewicą, a druga, że przed ślubem była prostytutką. Wiele osób kojarzy te miejsca, o których opowiadasz, i te osoby z książką naszej noblistki Olgi Tokarczuk, Księgi Jakubowe. Tak, Jakub Frank urodził się właśnie w rodzinie sabataistycznej na Podolu. Można powiedzieć, że jego biografia jest związana z tym naszym przesmykiem polskim, północ-południe, dlatego że trafił na południe, właśnie mieszkał i w Bułgarii, w Rumunii, w Salonikach, do Stambułu, trafił do Turcji. Jeśli chodzi o jego wyznanie, no to tak, przeszedł na islam i został janczarem i został bektaszytą, potem wrócił do Polski, przeszedł na katolicyzm, a możliwe, że umarł jako prawosławny. I co bardzo ciekawe, i w historii Polski, i w historii Turcji, Bałkanów znajdziesz ludzi wybitnych, którzy byli potomkami właśnie tych sabataistów i frankistów, którzy dokonali właśnie konwersji. Sam Frank nie miał problemu z tym, że część jego wyznawców przeszła na chrześcijaństwo, a część pozostała w Imperium Osmańskim muzułmanami. Jak mówił na ten temat: gdy człowiek się trzyma jedną ręką lub boli będzie się trzymać lat kilka, to na ostatku musi zemdleć ta ręka i upadnie. Lecz gdy się człowiek dwóch miejsc trzyma i obiema rękoma, gdy mu jedna zemdleje, to trzyma druga. Zemdleje i ta, to znowu chwyci tą pierwszą.
Mówiłeś o sabataistach, mówiłeś o frankistach, ale ci chyba najbardziej popularni, czyli hasydzi, się jeszcze nie pojawili. Tak, też na Podolu i też wpływy sefardyjskie, ale musimy zmienić salę, to tam opowiem Ci o nich więcej. Jesteśmy, Paweł, zobacz, widzisz te góry i tak dalej, jesteśmy na Pokuciu. I ten pan z fajką, o nim Ci teraz opowiem, Baal Shem Tov, czy inaczej Beszt, który był Żydem sefardyjskim, urodzonym, a jakże, na Podolu, który jest ojcem hasydyzmu, czyli właśnie mistycyzmu żydowskiego. Jak spojrzymy na niego, genezę tego mistycyzmu, no to zobaczysz tam wpływy osmańskie, tatarskie, w tym szamanistyczne z Wielkiego Stepu. Dochodzą wpływy wierzeń ludowych Hucułów, górali ukraińskich mieszkających w Karpatach. Dochodzi prawosławie i też mistycyzm. Sam Baal Shem Tov ruszył na południe, stał się mistykiem w sumie w Stambule, bo wyruszył do Izraela, do Palestyny, ale stwierdził w Stambule, nie chcę, wracam, będę mistykiem, nie trzeba pielgrzymować do Jerozolimy. Uważa się, że właśnie poprzez kontakty tam, na miejscu, z sufitami, inaczej derwiszami, czyli mistykami islamskimi, przyniósł tę ekstatyczną muzykę, tańce, śpiewy, które stały się integralnym elementem hasydyzmu. I co ciekawe, no też możliwe, że to wprowadzanie się w trans następowało przy pomocy środków wspomagających. Tak by to Sugerujesz, że określił. co w jego fajce znajduje Nie się? tylko ja sugeruję, tylko Jan Doktor, który jest znakomitym znawcą hasydyzmu, no uważa, że nie można wykluczyć, że generalnie używał też haszyszu, beszt. Jego wnuk tak to opisał. Gdy Beszt chciał się wznieść do wyższych światów, palił lulkę, a za każdym razem, gdy się zaciągnął, przemierzał z jednego świata do drugiego. Fajkę dostał, tu po turecku nawet wtedy mówiono lulka, to jest słowo tureckie. Tą lulkę, fajkę dostał według jednego z podań od Dowbosza, który był rozbójnikiem Hucułem. Gdzie się spotkali? W górach. Co robił Beszt w górach? Siedział w jaskini, według tych podań oczywiście, tam się wprowadzał w trans, bo się głodził. Tylko jeden bochenek chleba jadł jeden raz na tydzień i tylko schodził się modlić raz w tygodniu, a potem wracał. To oczywiście nie było nic nadzwyczajnego wtedy w górach, bo mamy tuż po drugiej stronie Karpat, w Mołdawii, pod panowaniem osmańskim, Lenno, mówiliśmy, są monastery i tam jest na przykład Pasje Weliczkowski, wtedy w XVIII wieku, święty, ważny dla Ukraińców, pochodził z Ukrainy, sam pochodzenia żydowskiego, tak a propos, i który też ma bardzo duży wpływ na rozwój mistycyzmu prawosławnego wtedy. Czyli jak widzisz to pogranicze, Pokucie i Podole, to jest to miejsce, no, gdzie można powiedzieć te wszystkie religie, te trendy nieortodoksyjne, mistyczne, no, mieszają się i wpływają na siebie. Czy to znaczy, skoro mówiłeś wcześniej o sabataizmie, teraz mówisz o hasydyzmie, czy to znaczy, że hasydyzm, on był jakąś reakcją przeciwko sabataizmowi, czy też jakąś formą naturalnej konsekwencji? Słuchaj, to jest bardzo ciekawe pytanie. Spierają się o to historycy, prawda, religioznawcy. Można powiedzieć w ten sposób, że hasydyzm był za, a nawet przeciw i w jakimś stopniu kontynuował, w jakimś stopniu był w opozycji wobec sabataizmu. Nie przypadkiem powstał tam, gdzie powstał, czyli właśnie Podole i Pokucie. To, co możemy na pewno powiedzieć, że Baal Shem Tov nie uważał sabataistów za wrogów. Chciał ich przekonać do tego, żeby dołączyli do jego wspólnoty. Jak sam mówił, Sabataj Tzvi miał w sobie też iskrę Mesjasza. Czyli ta historia z dwoma rękoma, jak się trzymasz jednej wiary, no to ci zmęczy się ręka i możesz puszczać. Tak, to co powiedział Frank. Ale teraz chodź pokażę drugiej ci. wiary się trzymasz, to jak się zmęczy jedna ręka, to przynajmniej ta druga została. Chociaż to zupełnie inna wiara. Oprócz tego, że mamy te kwestie dogmatyczne, teologiczne, to jeśli chodzi o Hasydów i ich kulturę, która z Podola i Pokucia wyruszyła na cały świat, pokażę ci teraz, jak silne są wpływy te właśnie osmańskie, tatarskie na ich kulturę, jeśli chodzi o strój, muzykę. Chodź. Tutaj, poczekaj. Pokażę ci, zobacz. Tutaj, chodź na początku tutaj. Co mamy na dole? Tureckie kapce bez pięt. Następnie
idziemy i co jest? Do góry mamy hałat. Słowo jest pochodzenia arabskiego i oznacza taki rodzaj płaszcza, który w Turcji był nazywany żupanem. Jak widzisz tutaj nawet lepiej, przepraszam cię, masz pas. Tak jak mieliśmy pasy kontuszowe i na głowie mogła być jarmułka, słowo pochodzenia tureckiego, albo sztrejma. To nie, to jest jidysz niemiecki, ale samo to nakrycie głowy to jest taka czapka w kształcie ronda, z futra sobolego albo lisiego i nawiązuje do tureckich kołpaków. No więc po prostu cały hasyt, można powiedzieć, ubrany w domu mody prowadzonym przez Turków i Tatarów. Chciałem ci jeszcze tutaj pokazać strój hasycki. Znowu hałat, pas, ale i inne nakrycie głowy. To jest taka czapa, którą nawiązuje do Kaukazu. Mówiono, że przypominają Czerkiesów Hasydzi, lud z Kaukazu. Znowu i ta moda przychodziła na Podole i Pokucie poprzez Imperium Osmańskie z południa. Opowiadasz o hasydyzmie teraz z perspektywy mody, odzieży, ubioru, ale hasydyzm wielu osobom kojarzy się z charakterystyczną muzyką, z muzyką klezmerską. Dokładnie. Chodź do innej sali, tam ci więcej na ten temat opowiem. I tutaj zobacz, Paweł, jest zespół klezmerski. Słowo klezmer jest z jidysz, tak? Oryginalnie można szukać w niemieckim, germańskich językach. Natomiast sama muzyka znowu powstaje u nas. U nas, czyli gdzie? Na pograniczu Mołdawii z Podolem. Na tym właśnie, gdzie mamy ten całą synkretyzm, metysaż. I oczywiście to jest i muzyka, znajdziemy wątki sefardyjskie, aszkenazyjskie i to jeszcze ze średniowiecznej muzyki niemieckiej. Ale no, region jest bardzo ważny, więc masz muzyki, bardzo duży wpływ cygański. Muzyki ukraińskiej, tej góralskiej, huculskiej, muzyki bałkańskiej, rumuńskiej, osmańskiej, tureckiej, greckiej i to widać w nazwach tych tańców, utworów. Masz na przykład Bułgar, tak? Sirba, Serbowie, tak? Masz oczywiście legendarne kolo, czyli koło Ore, którą znamy z Greka Zorby, to też jest. Mamy na przykład też z właśnie Pokucia Kołomyja, stolica Pokucia. Czy mamy kozaczok, od kozaka ukraińskiego. No i oczywiście dwa moje ulubione, to jest kasap, stąd się brzydko mówi, możliwe, że stąd pochodzi kacap, bo brzydkie określenie na Rosjan, czyli rzeźnik. Chodzi o to, że właśnie była muzyka, którą grali rzeźnicy ze Stambułu, tureccy i się przyjęła też wśród właśnie klezmerów. No i mamy kolejny, czyli Terkishar Dobranicz albo Dobriden, czyli turecki, to jest jidysz z mieszaniną słowiańskiego, tureckie dobranoc albo dzień dobry. Oczywiście nawiązuje pod względem rytmu do greckiego sirto. Opowiadałeś o architekturze, opowiadałeś o pasach, o kobiercach, o dywanach, o namiotach. Opowiadałeś o odzieży, muzyce. A zabrakło mi jednego dość, wydaje mi się, ważnego elementu życia, a mianowicie jedzenia. No widzę, że zgłodniałeś. Zapraszam cię do żydowskiej karczmy. Ruszamy. Zjemy coś. Adam, zaprosiłeś mnie do karczmy, tymczasem, jak widzę, stół jest pusty. No w takim razie księga skarg i zażaleń i się poskarżymy. Nie no, spokojnie Pawle, troszkę cierpliwości, dostaniesz znakomite jedzenie, rewelacyjne, z kuchni żydowskiej. Oczywiście połączone jak zwykle z regionem, z Europą i ze światem, ale to w kolejnym odcinku. W kolejnym odcinku naszego cyklu Planeta Polin, czyli wielokulturowe przypadki Żydów polskich. Do zobaczenia mówią Adam Balcer i Paweł Sulik.